plus de 4000 caractères i yezmer ad yawi le QR code. Wagi yezmer ad yawi un texte, une phrase, un message, une instruction, un site web. Ad teskaniḍ, ad k-yawi vers un site, des contacts, des coordonnées. Ad tafeḍ numéro n téléphone, l'adresse email. Yezmer ad k-yawi ar le wifi, l'accès wifi. Il suffit juste ad teskaniḍ le code-nni, ad tafeḍ le mot de passe akked le réseau, le nom du réseau, ad tconnectiḍ direct. Les réseaux sociaux, asmi ara teskaniḍ, ad k-yawi vers Facebook, Instagram, TikTok. Akken i yezmer ad k-yawi ar le paiement, le virement. Truḥeḍ ad txellṣeḍ le QR. Tzemreḍ daɣen ad tessaliḍ la localisation. La localisation d'un restaurant, d'une clinique, neɣ d'un établissement. Il suffit juste de scanner le code, ad tafeḍ la localisation anda yella. Akken i yezmer ad tafeḍ l'événement. Un événement, ad yesɛu la date, les horaires, le lieu. Il suffit juste de le scanner, ad tafeḍ l'événement. Et voilà, ma tesfaydim deg la vidéo, ǧǧet-aɣ-d un commentaire, un partage. Tanemmirt-nwen.